Here is a boy with five small barley loaves and two small fish. But how far will they go among so many? John 6:9. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Small and Mighty was written and read by Winn Collier. John chapter 6, verses 5 to 15. When Jesus looked up and saw a great crowd coming toward him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It would take more than half a year's wages to buy enough bread for each one to have a bite." Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up, "Here's a boy with five small barley loaves and two small fish, but how far will they go among so many?" Jesus said, "Have the people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Jesus then took the loaves, gave thanks, and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. When they had all had enough to eat, he said to his disciples, "Gather the pieces that are left over, let nothing be wasted." So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of the five barley loaves left over by those who had eaten. After the people saw the sign Jesus performed, they began to say, "Surely this is the prophet who has come into the world." Jesus, knowing that they intended to come and make him king by force, withdrew again to a mountain by himself. Small and Mighty. On December 9th, 1987, a squirrel chewed through a power line in Connecticut, and the Nasdaq's vast financial machinery blinked, sighed, and went dark. Some of the world's largest corporations stood limp and listless. Global economies watched, sweating bullets for nearly an hour and a half. All because of one tenacious, furry rodent. Scripture tells many stories of something or someone small making a big impact. But God can turn meagerness into something mighty. John recounts how Jesus fed a hungry crowd, 5,000 men, probably 15,000 with women and children included, when a boy with five small barley loaves and two small fish handed over his small lunch. In the Old Testament, we remember that a young shepherd boy named David trusted God and slayed a giant. And Christ repeatedly insisted that the kingdom of God is something like a mustard seed, the smallest of all seeds. When we ponder the many complex global crises in addition to the bewildering concerns in our own neighborhoods and families, we're tempted to believe that our seemingly small efforts lack power. But Scripture tells us to act in obedience and trust as God helps us, assured that with Him, small things can become mighty. Let's pray. Father, remind us that nothing is too small to use for your purposes. Help us to be faithful, to be obedient, and trust that even our small efforts can yield great results when we're guided by your hand. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Where do you feel small or powerless? How do you sense God inviting you to surrender your smallness to Him? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a kora ikel mekedorem el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cheraro a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omosiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng eko er kau er uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei e mo ngosukau er uriul. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply chemistry analyzer Vitros XT7600 reagents for the ROP. Specifications for needed items will be available after January 22nd, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the address noted. Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone number 680-767-2552, fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is funded by Local Account Hospital Trust Fund and U.S. federal grants. Invitation for bid number IFB 06-26. Public notice is January 7th, 2026 to January 22nd, 2026. Bidding period is January 23rd, 2026 to February 9th, 2026. Opening date is February 11th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on February 9th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Subed er a kodall. Tia subed el oltobed er ngii a Haruo Wilter, Ngiraklang Chance Kebong, Ngiradilubech Tommy Remengesau, Iechad er Metengel Arboi Louch, Rdialul Alons Kiota, me a Steven Kiota, el mesubed er a rechederir er a secherel a Monica Kiota el ngelekel a Fumio me a Skalsol Kiota. Ngka el mechas a mlo smecher er se er a December 18, 2025, er a beluu er a Guam, e mla mo terrekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a Guam er a January 24, 2026. Me kemam el rubak a mesubed e olengit a ngeso er kid el dekauchad el chad, mei me dengesuterir a rengelekel a Monica er tia el chelsengul a derrir. Me aki mesubed er a rengelekel a Obechou, rengelekel a Olkeriil, rengelekel a Idedechei, rengelekel a Secharmidal, rengelekel a Olblai, rengelekel a Bedor, me a rengelekel a Imengel. E dirrek el mesubed er a Uchelbil Ilolang me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medeldal, rengelekel a Luches, me a rengelekel a Klang. A omengud el udoud a mo er ngii er a January 9, 2026, el Friday el sils, el omuchel er a 6 el klok er a kebesengei, el di mo er ngii er a blil a Rdialul Alons Kiota, el ngar er a Ordomel er a beluu er a Irrai. Mada kom mesulang, e a Rubak a lolemolem el omekngeltengat er kid er chelecha el beches el rak. Signed, Rdialul Alons Kiota. Subed er a kemeldiil er a Rengulbai Kalistus Ngirturong. Tia subed er a kemeldiil el cheldecheduch er a Rengulbai Kalistus Ngirturong el oltobed er ngii a Secharmidal Jeffrey Olkeriil, Iar Laiter Dolmers, Tkulaudel Bormen Teltull, me a Dirrengulbai Sariang Timulch, el mo er a rokui el chedemam er a kemeldilel a Rengulbai Kalistus Ngirturong. Tia el kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday, January 9, 2026. E tiu el kebesengil a kot el buil el ongeim el ureor el di mo er ngii er a Ngerkeai Community Center er a Imeliik State, el omuchel er a 9 el klok er a tutau e mo er a 6 er a telial sils. Me aki mesubed er a rebebil er kemam me a rekim kauchad el chad el kirel tia el kemeldiil el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. Me aki mesubed er tirka kid el chedemam me a kim kaukebliil, me a rengelekel a mle Dirrengulbai Redol Ngirturong, er a Dirrengulbai Sariang Timul, me a rengelekel er a Jacinta Tmatk, Ibuuch Temengil, Taoch Tmatk, me a rebebil er kemiu, Ringel Singenari, me a rengelekel a Kimiu Nakamura, me a Christine Nakamura me a rengalek. Dirraibuuch Medangeliang Reklai, me a rengelekel a Rakabidor Marui, Kedengel Reklai, Eric Reklai, me a rengalek. Leilani Ngirturong Reklai, me a rengelekel er a Kailang Ngirturong, me a Rivers Reklai. A Uodelchad Kubari Ngiraikelau, me a rengelekel, rengelekel a Ngirudelsang Basilius Mesechol, er a Bernice, Valerie, Valerian, Vernon, me a Bigar. Rengelekel a mle Dirrengulbai Dengelei Etpison, ngar er ngii a Uai Singich, me a rengelekel er a Valerie Sachs, rengelekel a Sekang Dolmers, er a Ier Laiter Dolmers, Keorung Dolmers, Erina Olkeriil, Elenda Rengulbai, me a rengelekel a Eriko Olkeriil, er a Eis me a Abel. Rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Ngiratmab, er a Dereng Akiwo, Satsko Rengiil, Ngirakesau Rengiil, Aduka Ngiratmab, Motare Ngiratmab, me a rengelekel a Belechel Ngirngebedangel, er a Uai Belechel, me a Regan Belechel, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Iar Kaleb Olkeriil, er a Sechar Midal Ie Jeffrey Olkeriil, Bukel Beluu Sekang Jennifer Olkeriil, Oiaol Olkeriil, Keiukl Che Olkeriil, me a Kelulau Olkeriil. Rengelekel a mle Rengulbai Yukiu Etpison, er a Ikesiil Etpison, Mirair Etpison, me a Mlechei Etpison, me a Junior Dialul. Rengelekel a mle Rechur Abina Etpison, er a Kesau Etpison, Flores Etpison, Otuechel Etpison, Fraser Etpison, me a Flebit Etpison, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Rengulbai Brikul Ngiruchelbad, er a Enita Etpison me a rengelekel, Tereng Demei me a rengelekel, rengelekel a Lucy Brikul, rengelekel a Dilisa Brikul Mekreos, me a Talto Brikul. Rengelekel a mle Dilkesual, e Dirrekmur, Ongelim Beltem, er a Speaker Lucio Obakerbau, e Eri Leli Obakerbau Mongami, me a Diloms Tem, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirbabul Ngiruchelbad, er a Ernest Ngirbabul, me a Rabin Ngirbabul. Rengelekel a Siksei Ngiruchelbad, er a Malkerbesk Siksei, me a rengelekel. Rengelekel a Ngedemang Haruo, er a Howard Uchel, Hanson Uchel, me a Dilbos Uchel. Rengelekel a Ngiruchelbad Siksei, er a Deolinda Erungel, Wilfred Ngiruchelbad, Aldrin Siksei, Fabio Siksei, me a rebebil er kemiu. Oidudul Siksei, me a ngelekel er a Stephanie Stebano. Rengelekel a Masahiro Siksei, er a Diluei Ngiraiuet, me a Warden Siksei, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Masami Siksei, er a Ngiraicherei Dwight Masami, Sophia Sid, Shelby Masami, Clifford Masami, me a Calvin Masami, me a rebebil er kau. Rengelekel a Masako Siksei, er a Betty Mongami Kodep, me a Jani Mongami me a rengalek. Rengelekel a Malsol Ngiruchelbad, er a Uodelchad Ibuch Malsol me a rengelekel, Dirrataoch Malsol Rirei me a rengelekel. Rengelekel a Rengchol Ocheraol, er a Chelid Kazuyuki Rengchol me a rengelekel, me a Rurud Bab Rengchol me a rengelekel. Ngar er ngii a rengelekel a Markungael Ocheraol, er a Ribak Agnes Markungael, Diliab Skebarд, me a Blanca Markungael, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dirraterang Mekokil, me a rengelekel a Rolmii Obak, er a Urei Obak Rii, me a rebebil er ngii. Me a Dirraikekang Larry Mamis, me a rengelekel. Andy Mion Ngirkelau, me a rengelekel er a Worley. Dijon Olkeriil, me a rengelekel er a Omkar. Rengelekel a Kloldir Aked, er a Kukumai Umayam me a rengelekel, Ongelibel Stefanus me a rengelekel, Limasang Aked me a rengelekel, Adelbeluu me a Draisau Aked me a rengelekel, Jan Padrei Aked, Glenda Aked, rengelekel Osau Irngotel, er a William Dirngotel me a rengelekel, Joe Ngotel, rengelekel a mle di Edil er a Irikl Sikiang Beselchad, er a rengelekel a Ngermoket Beselchad, er a Herson Ngirairikl me a rebebil er kau, rengelekel a Iaorong Beselchad, rengelekel a Motol Beselchad, rengelekel a Dirrebab Mangeolt, er a Lau Isidoro Ilemelong me a rengelekel, Elchang Ilemelong me a rengelekel, Tarmau Hai me a rengelekel me a rebebil er kemiu, ngar er ngii a rengelekel a Rubiang Iruchelbad, er a Elma Rubiang me a rengelekel, rengelekel a mle Rutecherar Ivan Rubiang, er a Tumarang Rubiang me a rebebil er ngii, rengelekel a mle Rengulbai Ialab, er a Dirrairung Omdid Rengul Soaladaob me a rebebil er ngii, Dirrairebai Salome Kirk, Olseng Ialab, Noe Ialab, Iong Ialab, me a Ialab Ialab, rengelekel a Ikisang Teltul, er a Uodelchad Ulai Teltul Simer, me a Tkul a Udelbormen Teltul, Tilden Saburo Teltul, me a Ngederong Lena Teltul, rengelekel a Katosang Iruchelbad, er a Niki Katosang me a rebebil er kau, rengelekel a mle Dirraiuang Smesang er a Tuau, er a Adelaine Ringang, Sandra Henry, me a Sem er a Tuau, rengelekel a Iob, er a Iungel Benjamin Iob, Ebil Abas Marigold Iob, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Telmetang er a Tracy Lilau, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Me a rengelekel a Ngiraitei er a Adelbai er a Tibang el Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngirakebou Andres Madraisau, ki molturk er kau el mei er a rengelekem me lengesukemam. Olikor Kesual, Senator Stevenson Kuartei, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngirongor Ricky Mechol, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Sbesungel Ngirachelong me a Odal er a Iterir, me a Limanman Johnny, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Ngiratngadik Wilbert Ngirakemerang me a Odam er a Naomi, ng kasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Melong el Biki Kanai, me a Remengesau Dave Orrukem, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Adelbai el Uriol Bernard Ngiraibai, me a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Takadasang, el kmo mei me dekaingeseu. Ngiraobisur Kanai me a Dirrachau Emerita Kerradel, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bitaltaoch Chirumang Ngirmang me a Moead Christina Ouretamor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou aki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Ongeim Jackson Ngiraingas, Rukebai Mayumi Remeliik, me a Ongetiu Haim Rekisiuang, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur aki mesubed er a Renguul Yusim Mekui, Ongeim Captain Armin Raymond, Rukebai Sanae T. Mekui, me a Ongetiu Hector Tatingal, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Rechekemur Renguul Masahiro, me a Dil Saraimur Gloria Meriang, Rechur Gibbons Masahiro, me a Dil Ruth Erar Kamril Sasao, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Kerrok Kuie Belelai Anastasio, kau me a Dirrecherang Leslie Belelai Adachi, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Lawrence Ketebengang, mosubed er a rechedad. Rengelekel a Wenti me a Kenti, mei me dekaingeseu. Ng dirrek el subed a mo er tirka el chedemam er aika el keblil Beldokl er Eou, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Mo er eou e ng sbedel a Rechuldak Libuul Iteler me a Bilung, e Dirrechuldak Gloria Sali, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Ngeremlengui e ng sbedel a Ngirturong John Sugiyama, el kmo mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbedel a Uong er a Etei Matias Erbai, me a Uodelchad Lydia Llechel er tia el chelebuul. E a Oreor aki mesubed er a Mamang Reikol, mo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Senator Hokkons Baules me a Ngirchetet Nobertiano, el kmo mei mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Chol e ng sbedel a Klou el Olabeluu Miwata, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Meseb Salvador Remoket, mosubed er a bebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ng sbedel a Ngirakebou Andres Madraisau me a Uodelchad Ilong Marsil, mosubed er a rechedad er a Kebou e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uchel er a Medorm Demei Obak, me a Ruong Juliana Tekriu, mo mei, mosubed er a rechedad er a Ongall e mei me dekaingeseu. Me a le uaisei e ng ua ikel mla meduch er bab, el kmo kemeldilel ngka el chedad er a Rengulbai Kalistus Ngirturong a mo er ngii er a 7 el kebesengil a kot el buil, Friday, January 9, 2026, er a Ngerkeai Community Center er a beluu er a Imeliik. Me di bo dekasoes er sel sils, kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios a omekngeltengat er kid el rokui. Sain a Secharmidal Jeffrey Olkeriil. Tia subed el oltobed er ngii a Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalum Etpison, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Eliaiob, Rengechel Simon Derbai, Madrangtuul Seichi Reiumd, me a Rulibek Angelino Reiumd, el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el mo terkekl el mo tuobed er a Friday, January 9, 2026. A beldokel a tuobed er a morgue er a 9 el klok er a tutau, el mo er a Imeliik Community Center, e mengemeldiil el mo 2 el klok er a telial sils e mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid. Me a Ngaraard aki mesubed er kau el Ngirairung Isaac Soaladaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, me a Dirngelodech Rosania Abia, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Skang Moded me a Jesse Moded, el mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Oberdong a mesubed er kau el Eou el Rengiil Medalarak me a Doctor Ngiraisau Mekoll, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, er a Silas Ngiraremiang me a Marcela Oluachel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesol me a Idesil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong er a Tino Ngiraked, mesbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumerang er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Michael Blodak, me a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik e ileakl el tokubets el sbedam a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Timul, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Augustina Aluel, mosubed er a rechad me a rengalek er a Chelui e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong er a Dirraibuuch Medangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Iratmap, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngebedangel me a Joshua Ngirngebedangel, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, me mei kau me a rengelekem e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Chelid Kasiuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laitir Dolmers, me a Elenda Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil, Adelbai er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl J. Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil er a Joe Koduor, Sirenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Cheriich er a Dirramtuker, Kloltilde Isak, me a Heili Cheriich, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Berenges Adelbai el kmo mei kau me a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong el kmo mei kau me a rebebil er kau e dekaingeseu. A Irrai er a beluu er a Ngchesechang, aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Udelchad Takako Ruluked, mosubed er a rengelekel a Teruia Daniel, me a rengelekel a Bekiar, me a rengelekel a Lalii, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiku Ngirengesang, me a Rechelulk Ringang Metes, mkasbesubed el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ashley Etpison, molturk er a delam er a Helena Rurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar a ileakl el sbedek, ngak el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, el olturk er kau me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo me a rechedal, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengechel Augustina Aluel, er a Jeanette Kunio, Robinson Skiwo, Roseberry Ignacio, me a Tekosang Osilek, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngeruluobel, aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, me a mle Ebil Edil Mekesong, er a Ebil Edil Katsue Eberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Eberdong, Obechad Rechuld Eberdong, Dilolikong Ramona Eberdong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab, aki mesubed er kau el Madrangtuul Seichi Riumd, Dilmtuul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetong Delemel, rengelekel a Delemel Mobel, rengelekel a Masae Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil, aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Sengeo Teong, me aki mesubed er kau el Toeko Sengeo Larson, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Hiroko er a Lisa Tmetuchl, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil Edil Kekereldil, er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratreked, me a Naemi Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai er a Dirrakerkur Nona Loi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngatbai er a Rosalita Ngeluk, me a rengelekel a mle Ebil Edil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Ngetkib e ng sbedel a Remesechau Ngirakesau Master, Dirremesechau Kerungil Mes, me a Diladelbai Doran Inabo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me mei me dechelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, mosubed er a rengelekel a Sebal e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iob, er a Riu er a Kemul Ililau, mosubed er a rengelekel a Johana e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iob er a Dilchebas Mary Gold Iob, me a Dingelius Moses Iob, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai Kikumo Chimaru, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetbau er a Adelaine Ringang, me a Sandra Henry, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Oreor a beluu er a Ngerchemai, e aki mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons er a Ladili Kuartei, me a Odal er a Mear Kuartei, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dilmelachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngchetobt Brikul er a Tereng me a Enita, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Balang Ulang Wong, me a Belitang Yoichi Ngeo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Olikong Arbedul er a Dris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a kmal diak bo lemekngit a rengrir e outekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid. E tirke el kuk mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios el olemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mecheuang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Madrangtuul Seichi Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Osisiu el subed er a kemeldiil el Eumengked el Blals er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el oltobed er ngii a Secharraimul Rengul Masahiro, Rechur Gibbons Masahiro, Osechad er a Rekong Alfonso Sbesuul, me a Dilon Udui Meriang, el mla mo ulterekokl me di mo kemeldiil el Eumengked el Blals el mo er ngii er a Friday, January 9, 2026, me a bedengel a mo tuobed er a morgue el mo er a center er a Imeliik. Me ng okiu tia el subed e aki mesubed e olengit er kemiu el chedemam el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Rengulbai Kalistus Ngirturong. Ngiwal aki mesubed er a rechad er a Ngesechei, Ngirngesechei Junior Ruluked, Dilsechei Irung Lakobong, me a Dirmetecherang Takako Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ngaraard aki mesubed er a Madrengebuked Tamir Mengesau Junior me a Mlechei Barbara Ngirngetebelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Redaraiterir Yutaka Mengloi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Obak er a Iebukel, Delal a Bulai Kiku Matsimaru, Obechad el Tebechel Stomu Matsimaru, Iechad er a Rei Chusi Tadao, me a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a blai er a Klai er a Ngerusar er a Irrai, el mesubed er a Tuchermel Rani Ngiracheriang, me a Ebil er a Klai Moded, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a loltobed er ngii a Osechad er a Rekong Alfonso Sbesungel el mo er a blai er a Ngermellong, el mesubed er a Remengesau David Orrukem me a Uodelchad er a Mellong Biki Kanai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a blai er a Urebau, el mesubed er a Kekerel Tadib me a Uodelchad er a Urebau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur me a Ngirabins Blaiok me a Odam er a Omkatel er a Cheriu er a Kemur, mei me dekaingeseu. Beliliou aki mesubed er a Emriu Enti me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ileakl el subedel a Osechad er a Rekong Alfonso Sbedungel a mo er a Iechad Spuns Takadasang, me a Dirrukebei Masahiro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a blai er a Edbetoi, el mesubed er a rengelekel a Ingas Besungel, Ngis Edeaoch, Tmol Edeaoch, me a rengelekel a Meresbang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Rengulbai Kalistus Ngirturong. Tirke el chedemam el mlo diak el mdung a ngklir er tia el subed el kmal mekngit a rengmiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el mo er ngii er a center er a Imeliik er a January 9, 2026, el Friday el sils. Kom sulang e Dios lolebo el mlo mekngeltengat er kid el rokui. Sain a Secharraimul Renguul Masahiro. Tia el osisiu el subed er a kemeldiil a loltobed er ngii a Uong er a Etei Matias Erbai, Chad er a Irikl Albert Maldangesang, me a Adelbai er a Kaiong Yohei Merur, er a kemeldilel a ta er kid er a Kalistus Ngirturong, el mlo smecher er se er a December 13, 2025. Me ng mla mo ulterekokl el mo tuobed er a January 9, 2026, er a morgue, e di melemalt el mo er a Imeliik Center. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Uong er a Etei Maldangesang, mle Uong el Omengebar, mle Uong el Merur, mle Uong el Taimasang, me a mle Uong el Victor Joseph. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Imetengel, Chloe, Dou, Naruo, Tadao Ngotel, Abril, me a Iong. Me a rengelekel a mle Uodelchad el Aliil, rengelekel a mle Uodelchad el Ucherreang, rengelekel a mle Uodelchad el Isau, rengelekel a mle Uodelchad el Umai, rengelekel a Maria Isamu, me a Uodelchad el Lydia Llechel me a rengelekel. Kom kmal mesulang, sain a Uong er a Etei Matias Erbai. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirakebou Andres Madraisau, Ngirailal Sixtus Pelloi, Kesual Florencio Adelbai, Ngirbabul Kevin Pelloi, el mesubed er a kemeldilel a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el mlo smecher er se er a December 13, 2025, el mo meterkokl a kemeldiil el di mo er ngii er a January 9, 2026, el ongeim el ureor. A bedengel a mo tuobed er a morgue er a 8 a.m. el mo er a Imeliik er a Ngerkeai Community Center. Me aki mesubed er a rokui el ngalek me a rechad er a Kebou el kmo mei me dechelim er tia el ulebongel sils er kid me a Rengulbai Kalistus Ngirturong. Me a Ngchesar e ng sbedel a Uodelchad er a Kebou Ilong Marsil, Mad er a Orrekong el Ngiramolau Mekreos, Nicholas Ngirkelau, Ruluked Marcelo Ngirkelau, Kamenor Duen Hideo, Rdebdangel Berano Ngirkelau, Chabi Mai, Ngirbabul Kevin Pelloi, Ngirakelsong Adelbai, Rdebangel Berano Ngirkelau, Sali Siskind me a Sandora Amai, Alice Sabang, Dirramechei Esther Rechelluul, me a Rtung Elisa Watanabe, Evelyn Adelbai, Natalie Adelbai, me a Siang Ngirkelau, mosubed er a rechedad el rokui er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrebis me a Dreiskang Kotaro, me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el metokobets el mesubed er kau el mechas er a Tngesik Risong Saito, Ebil Veronica Masayos, mosubed er a rechedad el rokui, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Demei Temol, er a Ulang Temol, me a Jan Mark Olkeriil, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er kau el Junior Rikrik, me a Olem er a Neil Rikrik, mei me dechelim. Melekeok e ng dirrek el sbedel a Rechetaoch George Rechucher, me a Diliik Rebecca S. Ngirmechaet, mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Dingelius Albert Jacinto, Dirradelbochel Teklakodeb, mosubed er a rebek el chedad me er tia el chelebuul. Ng dirrek el subedel a Ngiramimai Hidencio Kintaro, Ngemedaol Bentellei, Madrangchar Dennis Jacinto, Ngetibuchel Uchel Mekreos, Kaminor Genaro Pelloi, Olikong Frutoso Tellei, Iuch Toribiong Mekreos, Franz Tellei, Reptang Trebkul Tellei, me a Clifton Boisek. Ng dirrek el subedel a Julita Tellei, Dirraingas Makaria Tellei, Elspeth Sebalt, Esther Sebalt, Ngerebai Boisek, Joy Obrang Antonio, me a Kimberly Kintaro, mosubed er a rechedad e mei me dechelim. Aki dirrek el tokubets el mesubed er a rengelekel a Dirrakombalii, a Oribech Joseph, er a Madraiou Colin Joseph, me a Odam er a Sayuri Isechal, mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai e ng subedel a Marcelino Augustin, Ignacio Daniel, Edwin Pelloi, Legislator Ricky Rubario, Ongelungel Daniel, Ruluked Daniel, Jimmy Daniel, Charlie Simeon, Reginald Augustin, Kuei Pelloi, Claire Pelloi, Alfred Ikesakes, me a Ultirakl Augustin, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Ng dirrek el subedel a Yusta Pelloi, Dirradai Remiang Uai, Diskebong, Dirraledes Lucia Tiano, Miori Daniel, Dirraiuchur Miriam Keis Araimul, Antoinette Merur, Rosalita Tadao, Edwina Pitekada, Carla Pelloi, Sariang Rubario, Telau Pelloi, Bolei Pelloi, Marco Simeon, Etebai Raymond, Betty Raymond, Priscilla Augustin, En Resengel Lund, Dirrengreblunt Deborah Rengata, mosubed er a rechedad el rokui e mei me dechelim. Ngeremlengui e ki mesubed er kau el Deborah Esteur, mosubed er a rebek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ki mesubed er a rengelekel a mle Mirair Gabriela Ngirmang, er a Ngirasuch Gregorio Ngirmang, me a Dilrebrak Elisita Morei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kesolei Rebluud, er a Ongerung Kambes Kesolei, me a Marcela Kesolei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Dirrek el subedel a Mechas el Rigo Uehara, Oderai Tosia Keldermans, Akiko Sugiyama, Susana Susi Kintaro, Theodora Esmiguel, Carla West, Kyoko Tengeluk, Siska Wataru, Judy Solang, Saralin Sugiyama, Albina Tengeluk, Merly Kuartei, Deborah Rengiil, Rebecca Asanuma, Sherlyn Madraisau, Polly Madraisau, Deirdre Suei, Morngul Bedor, Lorraine Bandari, Belinda Eungel, Polly Madraisau, Miriam Euatel, Cherin Ngiraikelau, Ebil Ulai Demei, Madeline Tengeluk, Sherlyn Madraisau, me a Ukong Nakamura. Dirrek el subedel a Ukerdeu Patrick Tellei, Ngirurikl Pedro Kintaro, Eldiais Ngiraikelau, Saturnino Teuid, Libro Besong, Sbesungel Masao Bedor, Jason Siki Solei, Maru Ellel, Aldrin Tellei, Sharp Sakuma, me a Sinesio Augustin, Kyle Ongesi, Justin Remoket, Esang Tengeluk, Murphy Wasisang, Clarence Sugiyama, Trebkul Bedor, Sisinio Euatel, Esteban Kintaro, Troy Ngiraikelau, Kotra Bedor, Rirei Adolf, Junior Demei, Omkilomel Pelloi, Ngirailats Pelloi, Junior Isaac, me a Peter Ngiramolau Pelloi, mosubed er a rechedad el rokui er kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el tokubets el mesubed er kau el Faustina Tmodrang, me a Adelina Blailes, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim. Kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirakebou Andres Madraisau. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el loia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Two versions of the same deadly incident. I'm Lisa Brady, Fox News. After an ICE-involved shooting in Minneapolis, city officials pointing the finger at immigration enforcement operations. Minneapolis Police Chief Brian O'Hara said when they arrived, they found a woman with a gunshot wound to the head who was later pronounced dead at a hospital. This woman was in her vehicle and was blocking the roadway on Portland Avenue. At some point, a federal law enforcement officer approached her on foot, and the vehicle began to drive off. At least two shots were fired. He described her as a middle-aged white woman. Minneapolis Mayor Jacob Frey told ICE to leave the city. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite. Homeland Security's assistant secretary said they believe this was an incident of domestic terrorism. Fox's Jessica Rosenthal. ICE says the vehicle was being used as a weapon to attack officers. President Trump just posting he watched a video that appears to show an officer fired in self-defense. The president adding these incidents are happening because the radical left is threatening and assaulting law enforcement officers. The Minneapolis mayor earlier calling the self-defense narrative garbage, also citing video evidence. Minnesota Governor Tim Walz moments ago accusing the Trump administration of governing by reality TV. To Minnesotans, I say this: I feel your anger. I'm angry. They want a show. We can't give it to them. He's urging any protests to remain peaceful. The White House pushing back on calls for elections anytime soon in Venezuela, following last weekend's capture of leader Nicolas Maduro. It's too premature and too early to dictate a timetable for elections in Venezuela right now. White House spokeswoman Karoline Leavitt also says the U.S. is easing some sanctions to allow the sale of Venezuelan oil. On Wall Street, a sell-off for the Dow, down 468 points at the bell. America is listening to Fox News. The cost of housing getting attention in Washington. To address the issue of affordability, President Trump says he is taking steps to ban large institutional investors from buying more single-family homes and wants Congress to codify the action into law. In a Truth Social post, the president says he will discuss housing and affordability proposals later this month at the World Economic Forum in Davos, Switzerland. Private equity and real estate firms have purchased homes. Analysts say that practice can drive up costs by reducing supply of homes. Affordability has emerged as a top issue in the midterm elections as both parties make their cases for bringing down prices. At the White House, Jared Halpern, Fox News. The Senate Minority Leader Chuck Schumer says the Road to Housing Act already proposed would take steps to build more homes and boost federal oversight. The Road Act, we would agree, is the beginning of what we need to do on housing. Not the middle, not the end, the beginning. But the fact that it could get done in a bipartisan way should give us all a lot of optimism that we can get some real things done on housing. But Schumer says action is also needed to lower rental costs, which are making it harder for potential home buyers to save for a down payment. Health officials in South Carolina confirming another 26 measles cases reported since Friday, bringing the state's current outbreak to more than 200. State epidemiologist Dr. Linda Bell. This virus, as we've repeatedly reported, is so highly infectious that this virus is going to find every susceptible person in the population who gets exposed. And most of the new cases are from known households and schools, plus four from churches. Fox's Carmen Roberts. Dr. Bell urging more vaccination to help stop the outbreak. Recapping stocks, the Dow retreats, dropping 466 points back under 49K. The S&P also finishing lower after hitting new highs, down 23 points. But the Nasdaq ends in the green, up 37. I'm Lisa Brady. This is Fox News.